série de prières à base de psaumes. Le psaume 32 que nous vous présentons en ce jour entre dans la catégorie de psaumes de pénitence qui sont au nombre de 7. Avec un style très élevé de sagesse, ce psaume est divisé en 4 parties. D'abord, le prologue, les 2 premiers versets. Ensuite, les chants du pardon du verset 3 au verset 7. En outre, l'enseignement de sagesse du verset 8 au verset 10. Et enfin, le pilogue et l'antienne finale au verset 11. Le prologue ou les textes introductifs commençant sous forme de béatitude nous fait comprendre que le priant de ce psaume a bénéficié du pardon divin et son cœur déborde de joie. Dans le chant du pardon du 3e au 7e verset, nous voyons une petite division en 3 parties: le passé, le présent et le futur. Dans le passé, le pécheur s'obstinait à taire son péché. Il ne voulait pas avouer ses fautes. De ce fait, sa vigueur se desséchait comme l'herbe en été. Dans le présent, nous le voyons prendre la résolution de revenir au Seigneur. Il lui fait connaître sa faute. Il ne cache plus ses torts, se confesse et le Seigneur enlève son offense. Dans le futur, nous nous rendons compte de l'immensité de la miséricorde de Dieu en faveur du pécheur qui n'a plus rien à craindre, même si les eaux débordent, car elles ne peuvent l'atteindre. L'enseignement de sagesse du verset 8 au verset 10 nous montre comment le pécheur qui, ayant fait l'expérience du pardon des dieux, arrive à inviter les autres à cette rencontre transformatrice avec le Seigneur. Quant à l'épilogue et l'antienne finale, au verset 11, il s'agit d'une exultation, de l'appel à un débordement de joie, car le Seigneur ne compte plus nos offenses. Chers fidèles du Seigneur, à travers ce psaume, demandons sincèrement pardon au Seigneur avec le Christ pour que, unis dans l'Esprit, nous exultions de joie pour le pardon que nous espérons recevoir de notre Dieu, plein de miséricorde. Heureux l'homme dont la faute est enlevée et le péché remis. Heureux l'homme dont le Seigneur ne tiendra à l'offense, dont l'esprit est sans faute. Je me taisais de force ce désir à gémir tous les jours. Car le jour et la nuit pesaient sur moi. Ma vigueur se desséchait comme l'herbe en été. Je t'ai fait connaître ma faute, je n'ai pas caché mes torts. J'ai dit, je rendrai grâce au Seigneur en confessant mes péchés. Et toi, tu as enlevé l'offense de ma faute. Ainsi, chaque auditeur te priera aux heures décisives. Même les eaux qui débordent ne peuvent l'atteindre.
à votre joie,